Tsoom phooj ywg sawv daws peb los saib ntxawg tus no thiab yom, ob tug nkaus na, tus no yog tus liab kub luv na, kub ntse ib yam li qhov nej pom ntawm no, ib do xwb yom. Tab sis nws yeej tus nyuj puv kawg nkaus li na, puv dua tus dub na yom. Noj zaub huv tas siab na. Yim nruab pliaj nyob kiag qhov no, qhov nej pom ntawm no ntag. Kub ntev ib do na tus no na, liab na yom, kaw ua ke ntawm no, sib ze ntawm no xwb yawg mas nyuaj tas tas, ob tug nkaus na tsoom phooj ywg saib na. Nej leej twg ho nyiam no los tuaj saib, nyiam tus twg los mam li nrog yawg tham. Tus no ces 110 ces tuaj cab na. 110 mas yog nyiaj dollar xwb, ho yog nyiaj kij no mas raug 10 lab thiab 5 xees na. Tus no mas cev nqaij mas zoo tas tas na, loj thiab kheej kawg li na, puv dua tus dub pem na yom. Tab sis nws tus kub luv zog tus dub pem thiab kub ntse xwb. Tus dub pem mas ntas, tus no tuaj ti zog. Plaub nruab pliaj no tuaj ntau ntau li qhov no nej pom na, pob ntseg me me quav na. Lub yim nyob qhov no na, yim nruab pliaj no yim muag tsis muaj na yom, saib yim ntsej saib, yim ntsej muaj nyob qhov no na. Yim hluas tswb los muaj nyob tom no na, nyob ntawm no na yom. Ua ces nqaij puv kawg lawm tsoom phooj ywg na. Ces nqaij kheej los toos hauv xwb na. Noj zaub huv kawg li, tshuav qho ya kav hauv no xwb na. Caj pas puv ntoo xwb na. Lub yim saum no nyob kiag nram no na yom. Nyob kiag ntawm qhov ntawm no, caj das ib dos thiab ib xib, ib dos thiab plaub nti ti pem qab ntsauv pem no. Liab heev kawg li. Saib, hauv no yog sab tom tas. No yog lub cev na yom, cev nqaij na, thiab saib rau ko taw na yom. Saib rau taw thiab ko taw na yom. Saib na tsoom phooj ywg na, yam ko taw los kuj zoo nkauj kawg li thiab, ko tw los kuj ntev kawg nkaus li thiab na yom. Los mus rau ob sab tes hauv no. Ntawm no yog ob sab tes na tsoom phooj ywg kwv tij saib. Yam tes los kuj zoo nkauj thiab, yiag thiab luv zoo thiab. Saib na, yog tsoom phooj ywg na, saib tseeb tseeb cev nqaij kuj zoo kawg nkaus li qhov nej pom tam sim no thiab na. Nyuj ko tw los yeej ntev thiab coj xub kawg nkaus, thiab yam tes yam taw los yeej zoo nkauj kawg nkaus na yom. No ces yog yeej tias 10 lab 5 xees ces tuaj cab xwb no na. Nyiam nrau tas siab thiab na yom. Cov khiv nrau los kuv twb muab tso rau kuv tus fev thiab yom. Ib ob khiv nrau nyob rau hauv thiab, nej leej twg ho nyiam tus nyuj no los kuj mus saib qhov khiv nrau ib yam nkaus na yom. Noob qes thiab yam ko taw thiab ko tw na, nej los mus saib rau tau ko taw na yom. Ib tug nyuam nyuj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tshaib plab kawg ces noj zaub na. Kuv saib sawv daws na, nej nyiam nyuj ces tuaj saib na yom. Puag tim zos Tej Nqeeb no na tsoom phooj ywg saib na. Nej twg ho xav yuav nyuj coj mus tu sib nraus no ces tuaj saib na yom. Tej zaum yawg yeej yuav faib rau nej coj mus tu thiab. Txog qhov nrau xwb mas yeej nyiam nrau kawg nkaus no tab tsis tau pom nws ev kiag li yom. Me nyuam nyuj xwb ces nyiam nrau ces nyiam nrau kawg nkaus li no tsoom phooj ywg saib sawv daws na.